Plan Internasionál koopera ho Autoridade Protesaun Sivíl liuhusi Diresaun Nasionál Prevensaun Konflitu Komunitáriu realiza Palku Dame. Palku Dame nu'udar asaun prevensaun konflitu no promove dame ba membru grupu arte marsiais ho grupu arte rituál. Atividade ne'ebé realiza iha Aimutin, Comoro, Dili, sesta-feira, loron 16 fulan Dezembru tinan ne'e, hili tema kampaña Promove Dame, Hamutuk Ita Haburas, Hametin Unidade, Amizade, Fraternidade, hodi kontribui ba estabilidade ba dezenvolvimentu nasionál. Prezidente Komisaun Reguladora Arte Marsiais, Otávio da Conceição, hateten, oitavu Governu Konstitusionál reativa arte marsiais liuhusi rezolusaun númeru 4/2020, iha loron 2 fulan Marsu. Oitavu Governu Konstitusionál nia polítika maka reativa imi-nia atividade sira liuhusi rezolusaun númeru 4/2020, iha dia 2 de março 2020. Liuhusi desizaun Konsellu Ministru iha reuniaun estraordinária. Tanba sá mak reativa? Tanba ezijénsia foin-sa'e sira ne'ebé pratika arte marsiais iha territóriu Timor laran tomak. 2018, 2017, 18. Partidu polítiku hotu-hotu ba iha munisípiu sira, iha Dili laran, halo kompromisu polítiku iha liuhusi kampaña parlamentária. Katak sira manán ba kaer ukun, sira sei reativa imi-nia atividade arte marsiál sira. I oitavu Governu Konstitusionál mai asume responsabilidade polítika i responsabilidade administrativa. Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, ita-nia maun boot, Jenerál Taur Matan Ruak, asume polítika ida-ne'e. I Sekretaria de Estadu Juventude e Desportu asume responsabilidade administrativa para oinsá bele koloka maluk sira iha fatin ne'ebé merese maluk sira atu haknaar maluk sira-nia talentu ba. Depois de reativa, Sekretaria de Estadu Juventude e Desportu, liuhusi Sekretáriu Estadu Juventude e Desportu atuál, Enjeñeiru Abraão Saldanha, mai ho polítika sentrál. Reintegra arte marsiais sira ba sosiedade no halo enkuadramentu ba modalidade desportu. Entretantu, Prezidente KRAM mós dehan, husi polítika sentrál sira, hamosu planu estratéjiku tolu, hola knaar hodi fó biban ba Komisaun Reguladór Arte Marsiais, atu organiza atividade grupu arte marsiais sira, hodi halo komunikasaun ba líder arte marsiais sira. KRAM apela ba membru grupu arte marsiál sira hodi konsolida organizasaun, liuhusi rejistu, re-rejistu, no reatualizasaun ba baze dadus sira. Partisipa iha serimónia ne'e Administradór Dom Aleixo, responsavel sukursál Dili Oeste, António Rangel, vise-sekretária PSHT. Partisipa iha serimónia ne'e Administradór Dom Aleixo, responsavel sukursál Dili Oeste, António Rangel, vise-sekretária PSHT, Zizi Monteiro, membru grupu arte marsiais sira, IKS, PSHT, Korka, Kolimau 2000, no arte rituál Matseti. Reportajen Marciana Amaral, Imelda Fátima, Televizaun Timor Post.